Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle hayvanat bahçesi gezisi yapacağız. Ardından da çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Hazır mısınız? Şimdi gezimize başlıyoruz. İşte ormanlar kralı aslan. İşte bunlar da kaplan. Bunlar da sıcaktan çok bunalmış su aygırları. Bunlar da sevimli ördekler. İşte bunlar da sevimli pandalar. İşte bunlar da zürafalar. Bu da muhteşem görüntüsünde tavus kuşu. İşte bunlar da atlar. Evet, bunlar da sevimli kuzular. Evet, hayvanat bahçesi gezimiz bitti. Şimdi oyunumuz başlıyor. Evet, burada gördüğün hayvanlardan hangileri çiftlik hayvanıdır? Evet, şimdi ikinci sorumuz geliyor. Burada gördüğün hayvanlardan hangileri et ile beslenir? Teşekkürler.